toil leamsa a bhith ag obair còmhla ri daoine. Bheil fhios agad, a' toirt rudeigin seachad, 's tha mi a' ciallachadh, nuair a tha mi ag obair còmhla ri clann, tha sin dìreach cho snog. Faicinn clann a' gàire. Agus a' fàgail clas agus a' cluinntinn clann a' seinn às mo dhèidh-sa. Tha sin a' còrdadh rium gu mòr, ach 's e dìreach, 's e bhith toirt seachad rud agus faighinn rud bho dhaoine, you know, ag obair còmhla. I'll always remember her saying, "Oh, there's a woman coming for an interview to work in the office, and she's from Skye, and she's beautiful, and she's a singer." And I'll always remember that phrase, some kind of phrase like that. I think I knew then. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil a' chì sin, gu bheil i caran, tha i a cheart cho measail air an fheadhainn 's a tha i fhèin. Sin gar toirt seachad gu daoine, you know, chan eil iad math gu leòr ann an leabhar. You know, feumaidh iad a bhith air a sheinn.